Иртнӗ 3 ҫулта Чӑваш Енре усламҫӑсен шучӗ ӳснӗ. Хӑйсен ӗҫне пуҫарма вӗсене патшалӑх пулӑшнӑ. Социаллӑ килӗшӳ программипе 1800 ҫын усӑ курнӑ. Вӑл шутра сахал тупӑшлӑ ҫемьесем те. Вӗсене 100-шер е 250-шар пин тенкӗ панӑ. Кӑҫал ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма ансатрах пулӗ. Ҫӗнӗ йӗркесем пирки Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствинче ӑнлантарчӗҫ. 28 ҫулта Андрей Якимов чылай ҫул Мускава ӗҫлеме ҫӳренӗ. Ҫемьере 3 ача, вӗсене ура ҫине тӑратма сахал мар укҫа-тенкӗ кирлӗ. Килтисемпе тӑтӑшах курнӑҫманни шухӑшлаттарнӑ арҫынна. Шупашкартах тӗпленме тӗллев лартнӑ. Ҫакӑнта ӑна «Работа России» портал пулӑшнӑ. Ун урлӑ ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта учета тӑнӑ. Специалистсем Андрея социаллӑ килӗшӳ программи пирки ӑнлантарса панӑ. Вӑл чылай шутласа тӑман, бизнес-план ҫырса ӑна хӳтӗленӗ. 250 пин тенкӗ сӗтел-пукан цехӗ уҫма янӑ. Нина Шленская вара 2 ача амӑшӗ. Патшалӑх пулӑшнипе илемлӗх кӗтесӗ уҫнӑ. Усламҫӑ пулма ӗмӗтленмен те тет вӑл. Чи йывӑрри кирлӗ пӳлӗм тупасси пулнӑ, тет хӗрарӑм. Анчах та лайӑх ен те чылай. Хам ҫине ӗҫлени, паллах, питӗ килӗшет темелле ӗнтӗ. Ҫемьепе те, ачасемпе те вӑхӑт ҫитеретӗп. Хамӑн вӑхӑта хама кирлӗ пек майлаштарма пултаратӑп. Хам патне килекен хӗрсене йышӑнатӑп тата ҫав хушӑрах ачасем ман пӗчӗк вӗсемпе уроксем тума та ӗлкӗрме пулать. Хам ҫине ӗҫлени питӗ килӗшет, конечно. Мой бизнес-центрта усламҫӑсем Чӑваш Енре ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗн ҫумӗпе Алексей Григорьевпа тӗл пулчӗҫ. Пухӑннисем ӑна чылай ыйту пачӗҫ. Социаллӑ килӗшӳ программипе ҫемье 2 хутчен усӑ курма пултараять-и? Иккен кунта чӑрмав ҫук. Анчах та пӗрремӗш контракт вӗҫленсен ҫеҫ юрать. Кӑҫалтан патшалӑх пулӑшӑвӗ ытларах ҫынна тивӗҫтереет. Сахал тупӑшлисене палӑртнӑ чухне халӗ ҫыннӑн малтанхи шалуне шута илмеҫҫӗ. Анчах та ку ҫӗнӗлӗх пурне те пырса тивмест. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗш хыҫҫӑн ӗҫ ҫухатнисене ҫеҫ. Халӗ ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем социаллӑ хӳтӗлев уйрӑмӗсемпе тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Пулас усламҫӑсем валли тӗрлӗ курс йӗркелеҫҫӗ, бизнес-план ҫырма та пулӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмпех тӳлевсӗр. Социаллӑ килӗшӳ программипе усӑ курас текенсене кашни ытларикун пунӑ сехетре Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вадим Владимиров.